Kodi ndinu bambo kapena mayi amene muli panokha koma muli ndi chilakolako chofuna kupeza mnzanu woti mukwatirane naye? Mukukumana ndi zobetchera zosiyanasiyana, mukuyesesa koma zikukanika? Pemphero limene ndifuna ndipemphere nanu nthawi ino likudza kwa inu. Tiyeni tipemphere. Atate, inu Mulungu wolungama, Mulungu amene mmaziwa chabwino chimene munthu akufuna, ndipo simupanga cholakwika, ndinu Mulungu wa muzonse. Mnyamata wanuyu, mtsikana wanuyu, abambo awa, amayi awa, ali paokha osati chifukwa choti akufuna ayi. Afika pa usinkhu wonena kuti nanga atha kukhala m'banja, ali nazo zoyeneresa, ntchito ali nayo, ali munthu wonena kuti no atakwatiwa atha kusunga banja, koma pali zifukwa zina zolepheresa zimene ifeyo mwina sitingazidziwe ayi. Ingathe kukhala mphamvu ya Satana. Timadziwa kuti anthu kunja kuno amatha kupangiridwa mankhwala kapena Satana kuwapasa ziwanda zosafunidwa, koma tikufuna tikupempheni Ambuye muwamasule. Inu munafotokoza pa Yeremiya 29 verse 11 kuti inuyo mumatifunira ife zabwino. Mapulani anu pa ife ndi oti tipambane osati tilephere. Lolani mlongo wanuyu, m'bale wanuyu apeze mnzake wokhulupirika amene atamanga naye banja azakhala wokhulupirika onse ndi kukupembezani inu. Komanso banja limene azamange lizakhale loopa inu, kuti pozapulumusidwa onse azapulumuke. Alipo ena lero anakwatiwa, koma chifukwa cha banja anasiya kukuopani inu. Lolani iwo atapeza banja akakulemekezeni. Apaseni anzawo amene ali okhulupirika, komano choyambirira mulole iwowa akakhale okhulupirika. Chifukwa ambiri lero amafuna atapeza mamuna kapena mkazi okhulupirika pamene iwo asakukhulupirika. Athandizeni kukonza moyo wawo, chifukwa iwo akakonza moyo wawo, Ambuye inunso mukonza za mavuto awo. Tathokoza chifukwa kuti mwamva pemphero lawo ndipo muwayankha. Tapempha izi mu dzina la inu Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen.